Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár cenel de Improve TV ARZ. Aññí kissú agi goi onorár muúntun kissú Ruáingar zuruli hotá loiyóre. Toóu añáráttun ze hammán goijjé ar Ruáinga koume, Ruáingar bútottun zetodilla gurúf óibo óuk, tará ze hammán goijjé kintu bicí bála goijjé, iínoré honó dhahañt, sontrac, e dóronor honó hotá hoóa nozá. Taráre mujahéd bóliyoré hoóa za, kiyólla tará yó hodún manúic, tará yó hodún añárár dóilla Ruáinga bái boináin. Ar tará yó Ruáinga koumor hókolla bóli, nizor wotónolla bóli, nizor maa bóinaindor izzotoré dóngco goijjé dé yíanor bodola loibólla bóli, tará yó nizor hókolla, nizor wotónolla bóli hoiyóre laimmé. Kintu añára buzár moto tará ódode sóiyi dil loiyóre, sóiyi kolób loiyóre tará laimmé, taráre mujahéd bóliyoré hoóa za. Aññí yián hoitó saidde motamuti ze hammán zar fokkóttu óibo óuk cúndor nólage. Aññí añára Ruáingar bútore ze honó parthi tákouk, aññí hóraf hoitó nosái. Allah taráre rahámot gorók, zará néki hóraf bafedde óile. Kiyólla tarár kolóbfán zodi Allah honódin fírai dito fare, añára Ruáinga musólman aijja gasór foona fatar nán, zóra fatar nán, fúana fatar nán, endilla zór dile boiyar baile zaga ba zaga ói zagói foré dé yíanolla bóli. Añára Ruáinga koumottún beggúnottún ettefak, ettehad ónnan bicí bicí zoruri. Kiyólla añárár hotá honókiye noloó, kiyólla añára decóitta noó dé hétolla. Te hétolla bóli aññí yián hoitó saidde, tará yó ziyán goijjíl yián bicí kimoti ham goijjíl, bicí bála ham goijjíl. Kintu tará kissú nathoré buzí nofaré. Ekká gorí buzá hom giyé dé yíanor haroné besaráin dóngco ói giyé gói. Toi endilla ibáttu yó buzá nacíl dé, aññí kiyólla barbar dóngco ói zar giyói, yián ibáttun bicí báfon accíl. Allah becók zane, añára nozaní. Tarforóu dekí dé hían koum hísafe motamuti basi tákibolla bóli, sefthi tákibolla bóli ekkán icára hísafe hoibólla saidde, kintu dóngco ónor gán ói giyé. Ahá. Iín ó añárár Ruáinga koumor bútottún. Ítara dhahañti goittó giyé dé noó. Ítara sur goittó giyé dé noó. Ítara kissú goittó giyé dé noó. Ódode añáráttun zará hóraf niyotot tákileyó Allattú magiyóre bála zanibolla bóli, rahámot Allah di fare dé yíanolla bóli, hédayet Allah di fare dé yíanolla bóli, Allattú añára bicí bicí magír, añárár ziín néki zetó dóronor parthi asé ítarálla. Ciríf Arkánor haroné. Aijja taráre, tarár uore eto boro bifot kiyólla ail yián añára buzí nofarír. Allah Robbul Alomine zane becók. Añára yó uggúa musólman. Ze Arkanolla añára hoctho fair, ze Arkanolla bóli añára duk fair. Duniyair mazé aññí yar agor bídhiyot hoóilam, bafma sára manúic thiki fare, kintu decór wotón sára, decór hókdar sára, decór nisiriti sára manúic basi nofaré. Aijja añára cúdumátro decór nisiriti noóde yíanolla bóli fottí ekkán zaga zagar lati ókkol háir, boiyar uñrir, oine furir, fanir mazé dhufi morir, añára mane ze honókkanor mazé añára dóngcor fotót añára ehón así, honnán nozaní añára hoñtté cánti fai. Só, kinnabar bari giyói, dhahañti bari giyói, sontraci bari giyói, manúic háizaf gorá bari giyói, dhahañti gorí, ónna fafan gorí gorí Malaysia loiza bari giyói. Tóile añárár duc añára nize baze kini kini loidde. Añára yiánottún basibólla cestha gorí. Añára báca koum, añára fura koum, añára zulumi koum, añára zorban aile báci zargói, oin aile furi zargói, boiyar aile uri zargói. E dóronor hodún añára koum, iínottún añárattún bicí bicí basi tákon saá. Aró aññí yián hoibólla saár, tará yó uggúa musólman, tará yó nizor wotónolla bóli, nizor hókolla bóli yóro, tará yó manúicor, Ruáingga musólman ókkolór dua dorhás gorónor zoriya Allah bordac nogoróne taráre Allah rahámot goijjé. Yiánolla bóliyoré tará dase decór mazé nizor hókolla wotónolla ham gorí giyé dé. Tará yó manúic bála. Re añára fottí eggúa pathiré kintu sáfot gorí, muhábbot gorí. Rahámot goillé Allah gorók, ó Allah tui rahámot gor, en hoói hoói Allattú magi. Kintu añára ó pathiré bicí muhábbot gorí, ze niki pathi, ze niki nizor hókolla, nizor wotónolla, nizor maa bóinor izzotoré borbad diyé dé yíanolla bóli, dóngco goijjé dé yíanolla bóli, nizor hókore tulí dóribolla bóli, nizor izzotoré baráibolla bóli, decór mazé tákiyoré ham goré, decór mazé zai zai ham goré, biccác goró, ítararé añára híru mone gorí. Añára taráre híru mone gorí. Kintu decót za foribó, eçé no. Tuáñr honó dorkar nái eçé zaiyóre, ei Bangladecót tákiyoré átiyar dóron, átiyar gorón, honó dorkar nái. Decót zaiyóre ze ze niki ham gorí, nizor wotónolla, nizor hókolla, nizor maa bóinor izzotor bodola loibolla bóliyoré ze decólla, decór mazé zaiyóre ham goré, duk faiyóre, cúk fai, mucáre hábai, cíte hafi, zóre bizi, roide furi, ze niki ze bái báiye ham gorér, biccác goró, híta cóñçottún cóñço bái ói, kintu taráre añára híru mone gorí, bicí kodor gorí, bicí Allattú magi, bicí somman gorí. Itará yó Ruáingga koum ókkole Allattú magonor zoriya taráre Allaye hédayet diyé, tarár monoré Allaye fírai aní tará Arkánot giyé dé, tará eggúa musolman. Bangali ók, an Bangali ók, Ruáingga ók, an Ruáingga ók, kintu musolman, añára yó musolman, tará yó musolman. Kintu aññí gúrai gará yián hoitó saidde, añárár kimot kiyólla endilla nái, Ruáingga koumor kimot endilla kiyólla nái. 2017-ot, 2022-ot, ar 23-ot, ar 24-ot ze duggún niki guru muc fargaráiye, ze duggún niki ódode Mog bagiye guru muc, e Bangladecót no de, Bangladecót diyé to, Indiyat no de, Bangladecót diyé. E guru mucóre añára nizor sokó sokó dekkí, añára 2017-ot aiyér diyé yó. Nizor sokó sokó dekkí, házar házar cót cót goru sóol ókkol ainné dé, muc goru ókkol ainné dé, rosí loi no bañdé. Duniyai kiyólla endilla ulthi gelgói. Añára Islamor solafira kiyólla endilla ulthi zargói. Kiyólla ulthi zargói? Lak lak, kuthi kuthi, moliyam moliyam guru fargaráiye dé. Uggúa gurur golar mazé rosí no dekí añára. Aijja e Ruáingga koum, iín ó mujahed, iín ó musolman, añárálla bóliyoré musolman, ítara ódde añárár nan musolman, tará yó musolman. Nizor hókolla, nizor decót zaiyóre zodi jihad goródde óile, nizor wotónor tolob goródde óile, tará mujahed. Tarár átot, golat, théngot rosí uçíyoré aijja 100 óite 60-70 zon foijjonto manúic, iín ó manúic. Aziya zan basaibólla bóliyoré tará hári no faré, endilla hodún oinno hálotor zoriya hári no fariré uiththé. Toi yiánor karone aziya tará zan basaibólla uiththé de, tarár hañsé endilla, tará zan basaibólla bóli uiththé, hári no fariyoré. Kiyá bagi ókkolóre oinno dece dece modot gorér, bagi ókkolóre oinno dece modot gorér, oinno kánthirttú modot gorér, Ruáingga ókkolóre hone modot gorér? Aziya kuthi kuthi guru fargaráiye dé, gurur golar mazé añára rosí no dekí, 2017-ot no dekí, 2023-ot, 24-or mazé ze guru sóollún fargaráiye, ze guru muccún fargaráiye, zake zake lake lake guru sóol fargaráiye dé, uggúa guru sóolor golar mazé añára rosí no dekí. Aziya itará hodún mujahed, itarár nam óiye dé mujahed. Kintu oinno dece modot no gorónor harone añárattún cóñço uggúa ostor loi za foredde. Ar bagi ókkolóre hoekkán decóttun, hoekkán kánthirttún modot goródde híanolla bóliyoré bagi dóro giyé goi. Ruáingga ókkolóre hone modot gorér? Ruáingga fáça guli uggúa zurai faille zar, zurai no faille no zar. Ítararé yó musolman hísabe mujahed hoó foré. Aziya hé mujahedor gat musolman, añárar nan musolman, tuáñrar nan musolman, zendilla giyé óibou, tuñí sorkari ham faiyó diri, tuñí pablik diri, tuñí decóitta diri. Kintu tarár átor mazé, tarár kiañlor mazé, tarár golar mazé rosí diyóre annó de hían Islamor dórmor babote boro ekkán háraf agat aiccé. Tuñí sorkar óiyo deri, tuñí fablik óiyo deri, tuñí decótta óiyo deri, tuñí Ruáingga óiyo deri, kintu iíne musolman, iín nizor decór hókolla zadde, nizor wotónolla zadde, ítara yó uggúa mujahed. Aziya tará bifodot foijjé buli, eçé uiththé de yíanolla buli, tarár hátot, gólat, kiañlot rosí. Iín ki goru? Buzá de zaidde gorur golat no do, sóolor golat no do, mucór golat no do. Lak lak mucó de accíl, lak lak mucó de fargaraila bagittú loi loi, lak lak goru de fargaraila bagittú loi loi, lak lak kuthi kuthi de fargaraila goru Mogottú loi loi. Itarár golar mazé rosí no do. Aziya e manúic iín, e mujahid iín aiccé buli tarár golat, kiañlot, átot keéne rosí óil? Iín de musolman, iín de mujahed. Itaráre añára tuáñra zudi cúcikita no gorí, añára honó aijja mal di no farir, cábana di no farir, kiccú di no farir. Tarár gún loi tará zuraiyóre, zaiyóre, gorí faredde yíanolla añáráttu lakó cúkuriya gorón accíl. E aziya e hammán dekíyore Ruáingga gura gura fuaindé uddúa, sára duniyair gura gura fuaindé uddúa, Islam dórmor mazé endilla asé de néki? Lak lak kuthi kuthi guru sóol faraiyé de, guru sóolor golar mazé añára rosí no dekí. Aziya itará hodún mujahed, itará musolman, añára nan musolman. Aziya itarár golat edde hátot kiañlot keéne rosí? Jihad foros no néki? Endilla zagar mazé jihad foros. No zaní ar eddin nomás dúa endilla zake zake foittó gilé, hondin bañdí loi zagói hon mosjidor bútottún. Nomás zendilla foros, jihad héndilla foros. Jihador age nomás no aiyé. Age jihad goijjé Allar nobi. Allar nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallam duniyair mazé aiyóre age jihad goijjé. Jihador elan diyé, jihador tamanna goijjé. Kintu nomás dúa fora foillé híba nizere nize surguri surguri foittó de, sorasori fori no fare. Age jihad gorí, jihador elan di, manúicoré banai, sáhaba keram banaiyóre endilla jihad gorí gorí de asé. Kolima forai forai, musolman boni boni nomás foijjé de age. Age jihad goijjé. Íbar age jihad goijjé íbaye. Allar nobi huzur pak sallallahu alaihi wasallam age jihad goijjé. Jihad gorónor baade musolman banaiyé. Musolman bananor baade toi nomás foros goijjé de. Musolman, mujahed, ítararé tuáñra rosí loi bañdí bañdí anor. Mok accíl de yára ki goijjíla? Guru zorai, muc zorai, giya zorai hábaila. Báfo nende tuáñra, tuáñrar gún tuáñra báfi zaiyó. Aññí nam dóri no hoóir, onorar gún onorá báfi zaiyó. Hodún kafer, hodún Mok, ítararé guru zorai, muc zorai, buc zorai hábaila de. Hodún Ruáingga zaá faijjé taá loiyóre tará zaiyóre hékule zai ham gorédde. E manúic únore tuáñra rosí di bañdí dola maror, gairot hoçé, musolmanor gairot hoçé? Islami gairot ekkán táa foittó. Añára to endilla gorír, añárar gura gura uçíbo de ítara, hítara goríbo hondilla. Aññí cúdu Ruáingga musolmanor de Bangali musolmanor hoiddé no, sára duniyair musolmanor hotá hoi yián hoitó saidde aññí. Mujahidor gar mazé keén rosí, mujahidor kiañlor mazé keén rosí, zak dóri 60-70 zon bañdíyore rosí tulót, garit tulódde, lamito hoctho ór tarattún, solito hoctho ór. Kuthi kuthi guru sóol muc guru fargará de, inor golar mazé rosí no accíl. Islam dórmor mazé niki endilla asé de niki en no hoibó maincé? Gura gura fuaindé de, asóle gura gura fuaindé to hoibó. Islam dórmor mazé, añára musolman ói baade Islam dórmor mazé endilla asé de niki? Endilla asé de niki? Endilla asé de niki en no hoibó né? Añára keéngorí Islam dórmo falon goittám en no hoibó né? Gura gura uçódde báiyain de. Añára keéngorí Islam dórmo falon goittám? Islam dórmor mazé beizzuti, Islam dórmor mazé zulum. Keéngorí bordac goríbo musolman ókkole? Kintu dekí bála no lage. Toi hoói no farir honíkkare. Kintu manúice aijó no zane de, musolman ói baade, mujahed ói baade, tará zendilla zane héndilla giyé deri. Tará hári no fari aiccé deri. Tarár átot rosí, tarár kiañlor rosí, tarár théngor rosí. Tuáñrar hañsé aiccé ítara, tuáñra zendilla mone hoó endilla garí tuli loi faror, beggún guli gori tará duñr no dito, tará duñri zeddúr aiccé eddúr mazé tará óran ói giyói. Tuáñra ene ene garí tuli tará loi zai faittá. Ó musolman báiyaindóre hoómodde, sára duniyair musolmanottún yiánor mazé matonnán hók, yiánor mazé matonnán hók, sára duniyair musolmanottún. Yá cóñrottu uçódde ziín niki musolman asé, tará hoór, gura gura fuaindé hoór, musolman hoódde no ni? Hodún Ruáingga musolman buli hoór, musolman cúde decótta no de híanolla niki edún ham? Allah bordac goríbar toufik diyé Ruáingga bái boradar ókkolore. Allah aró rahám gorouk. Ó Allah, tottú zeddúr gora foré eddúr gor Allah, tor uore borosa. Tui baade duniyait Ruáingga bái boradar ókkolottu kiccú nai. Toóu aññí ki hoiyúm? Ódode musolman hísabe fet fure, Allah taráre to rahám goijjíl. decór mazé zaibolla. Toh añárar bout party asé, yar age guzori giyé de thaimot accíl. Añárar doñr dada accíl de thaimot hodún party accíl, forikká, iín ó dóngco ói gelgói. Yar baade uggúa ki nam accíl añí nozaní. Ei 20-50 bosór oddú uggúa party accíl. Ibá Bangladecór nationality card loi giyói, ítara eçé bou fuain biya goijjé. Toh taráttu honó dec nolar, tará Bangladecór nationality card banai, tará eçé táki giyé goi, eçé deci maiyafuain biya gorí, fuain suain ói giyé goi. Ar taráttu honó decór honó acá boroca nai, kiyólla tarár maa mori giyói, dada mori giyói, beggún mori giyói, ar tará eçé ói giyói. Toh tará eçé deci card gorí faijjé, taráttu ki decólla feth goríbo né? Te yar fore ziín niki óta oinno party asé, ítarattún honó raa nai, honó raa nai, Ruáingattú honó raa nai. Beggúne mili zuli decót zai ham gorónan biyotor beci. Añár hotáttu zodi honó biyadobi ói táke dóile, añí Allar waste maf sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.